Ṛebbi yenna-d: الذي خلق الموت, bac ad ɣ-d-yini belli ilaq ad theggim aɛwin, ilaq ad tḥezzbem, ilaq ad teḥṣum, ulama ɣezzifet ddunit, wezzilet. Ulama ɣezzifet, llan wigad i yesɛan teɣzi n leɛmer, ɛacen 80, 90, 100, walakin mbeɛd ixdem-ten yiwen si les philosophes imeqqranen, faylasufi d ameqqran, acu s-yenna Dale Carnegie? Yenna-yas: الدنيا أقصر من أن نقصرها. Lmeɛna-is, wezzilet ulama ɣezzifet. Madam ad tfuk, ad tfak. Tura ma nexdem ddunit akka, yiwen iɛac 60, 70, 80, 100. Après, la vie éternelle, الحياة الأبدية, melmi ad tebdu? Après lmut. Ṣafi, tina ɣezzifen, mačči tagi di anda nella. Xaṭi. Tagi wezzilet. Tin ɣezzifen, d tinna ara yebdun après lmut-nneɣ. D tinna ɣezzifet aṭas, éternelle, yeɛni حياة أبدية. الدليل, سورة الزمر, خالدين. Tusa-d كلمة خالدين, mačči kan yiwet n tikkelt di سورة الزمر, أهل الجنة. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.